Liafuan estúpidu no malandru refere de'it ba dosente Abílio Fonseca, husi Fakuldade Agrikultura UNTL, tanba prátika hahalok la di'ak durante ne'e. Liuhusi konferénsia imprensa, Asosiasaun Estudantil Fakuldade Agrikultura Universidade Nasionál Timor Lorosa'e klarifika kona-ba liafuan estúpidu no malandru ne'ebé sira ko'alia hasoru dosente Abílio Fonseca foin lalais ne'e iha konferénsia imprensa. Asosiasaun Estudantil halo esklaresimentu ida-ne'e tanba korpu dosente sira husi Fakuldade Agrikultura ne'ebé sente ofendidu ho liafuan estúpidu no malandru hodi prejudika ba prosesu aula, iha ne'ebé dosente sira lakohi hanorin estudante sira iha fakuldade refere. Nune'e Asosiasaun Estudantil esklarese, liafuan estúpidu no malandru ne'e refere ba dosente Abílio Fonseca ne'ebé halo mal prátika iha universitáriu. Tuirmai akompaña esklaresimentu kompletu husi portavós Asosiasaun Estudantil no Senadu Fakuldade Agrikultura, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Asosiasaun Akadémika Estudantil da Fakuldade de Agrikultura hakarak halo komunikadu imprensa ida-ne'e hodi halo esklaresimentu ba korpus dosente sira iha Fakuldade Agrikultura ne'ebé sente ofendidu ho liafuan malandru, hodi prejudika ba dosente lakohi fó aula ba estudante sira iha Fakuldade Agrikultura durante loron hirak liubá nia laran iha Fakuldade de Agrikultura, ne'ebé ema barak hatene no sai ona tópiku ba públiku nian iha média sosiál sira. Asosiasaun Akadémika Estudantil da Fakuldade Agrikultura hakarak atu esklarese klaru ba públiku katak panglitu ho liafuan katak Asosiasaun Akadémika Estudantil Fakuldade Agrikultura sei la tolera dosente malandru iha Fakuldade Agrikultura. Liafuan ida-ne'e iha intensaun atu fó atensaun ba dosente sira hotu iha Fakuldade de Agrikultura katak labele kria ka halo tan, sei la tolera ba aktus hanesan problema ne'ebé akontese iha Departamentu Peskas Siénsias Mariñas. La'ós refere ba karísimu dosente sira hotu ne'ebé iha Fakuldade Agrikultura. Haree ba públiku ne'ebé balun ladún satisfás, inklui karísimu dosente sira seluk ne'ebé iha Fakuldade Agrikultura. Tanba konsidera Asosiasaun Estudantil da Fakuldade Agrikultura jeneraliza liafuan ba dosente hotu-hotu. No liafuan ne'e ofende tebes dosente sira seluk iha Fakuldade Agrikultura. Maka, Asosiasaun Estudantil Fakuldade Agrikultura hato'o deskulpa ba dosente sira seluk iha Fakuldade Agrikultura ne'ebé sente ofendidu ba liafuan refere. Espera katak ho asaun Asosiasaun Akadémika Estudantil Fakuldade Agrikultura nia rekoñese an ne'e bele hetan perdaun husi karísimu dosente sira seluk ne'ebé iha Fakuldade Agrikultura. Ho hala'o atividade loron-loron nian iha kampus la'o normál hanesan baibain. Agora ho dosente sira seluk, entaun ha'u-nia kolega estudante sira, ne'e, dosente sira abandona, entaun prejudika ba sira. Entaun husi ami-nia misaun rasik, ami labele fó espasu ki'ik ida para labele akontese tan ho aktu sira hanesan ne'e. Entaun asosiasaun mai, ita halo komunikadu imprensa, hodi dosente sira aula. Loke fila fali press conference, hodi esklarese ba públiku katak liafuan estúpidu, liafuan malandru, ne'e la'ós ita dedika ba dosente hotu-hotu ne'ebé mak iha Fakuldade Agrikultura, maibé ita dedika ba dosente Doutór Abílio Fonseca, ne'ebé mak nia hahalok merese duni ita atu fó liafuan estúpidu no malandru. Jadi ita la'ós jeneraliza katak dosente hotu-hotu iha Fakuldade Agrikultura mesak malandru ou estúpidu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.